Hér er Óli Valur frábæla hann í barnum hörð og kemur sinna aftur inn á völlinn Óli Valur kominn að hæri Óli Valur keyrir á teginn fyrir að vera vinstri smá narta í hann Óli Valur leggur hann á Hilmar Árna Hilmar Árna hæri Hilmar Árna við skoti Hilmar Árna er koma stjörnunni yfir frábæru skoti og Hilmar Árna hann að gera sitt fyrsta mark á tímabilinu og heldur betur góður tímapunktur hjá honum að koma sér á blaðin þetta frábær sprettur hérna hjá Óla Val dregur fullt af vals mannskap í sig hérna og tíjar á svæðið, þetta skalli fyrir ömynd og þeir komast í 2-0 eitthvað Adolf Daði Birgisson að gera annað marki fyrir stjörnuna þetta gerði stjörnumenn virkilega vel harðfylgið hann á fjarsvæðinu hjá Adolf Daða Birgissinni þannig að Hilmar með hotspinnuna og sínist að vera Emil Atlarsson sem á skallan á nærsvæðinu þetta kallar maður að setja boltan ekki en þetta var samt brot þetta var svo leiðis sem frá sér og þetta vals með hinum minn Patrik Pesi fór í gott færi boltinn út í teginn þar Albin stólu undan minka muninn og skora fyrir valsmenn já þeir eru að byrja annars síðar hálfleik sterkt þeir rauðklættu valsmenn og Albin stólu undan sækir boltan tindur hann á punktinn Patrik Pesin að koma þessu fyrir markið og allt skólund til Lúkastói að reyna að búa sér til skotfæri Lúkastói fyrir á hægri fótinn en þrjumar hans við hann í Sigur Gunnar það endar hann hjá Gylfa Gylfi kemur hann á völlin Gylfi fyrir ára vistri Gylfi að hún langar í skoti Gylfi fyrir skoti frábært skoti á Gylfa Þór Sigur sinni sem að smellir þessu bara upp í samskeitin og er að jafna hann að leik fyrir valsmenn þvílík spinna hjá Gylfa Þór Þetta mark úr efstu hillu Færenda boltan út í hægra megin Ná Lappar þetta fram í Óla Val Tíjar ná vinstri og kæra orður góðan og blessaðan daginn Valur 2, Stjarnan 2